Ahí va Andrea. Madre. A Silvia. Está caminando, ¿eh? La nena esta del grupo, ¿eh? ¿No?